Apple, Nike, Dassault. 3 multinationales, 3 techniques d'évasion fiscale au sein même de l'Europe. Le cas d'Apple est symbolique d'une volonté d'optimisation que rien n'arrête. L'entreprise a choisi de déménager son siège européen d'Irlande, où ses avantages fiscaux étaient remis en cause, à Jersey, île où le taux d'imposition des sociétés est de 0. L'économie réalisée est estimée à 110 milliards d'euros. La firme à la pomme ne dément pas. Lorsque l'Irlande a changé ses lois fiscales en 2015, nous nous y sommes conformés. Conformés en déménageant donc pour continuer d'échapper à l'impôt en Europe. L'immense majorité de la valeur de nos produits est créée aux États-Unis. La majorité de nos impôts est due aux États-Unis. Un patriotisme économique qui semble oublier les profits réalisés en Europe et fait donc débat. Nike aussi optimise selon le consortium de journalistes qui a enquêté sur les Paradise Papers. Mais l'un des pays choisis a de quoi surprendre, les Pays-Bas. Un trou dans la législation néerlandaise lui permettrait de réduire à seulement 2% son taux d'imposition sur ses bénéfices en Europe, loin, bien loin des 25% en moyenne pour les entreprises européennes. Nike dit respecter pleinement la réglementation fiscale, car même immorales, ces pratiques sont souvent légales. C'est tout le problème des paradis fiscaux. Ces États ne doivent avoir accès à aucun financement des grands organismes internationaux comme la Banque mondiale ou comme le FMI. On ne peut pas favoriser l'évasion fiscale et avoir en plus le soutien financier des institutions internationales. Les ministres européens des Finances se réunissent aujourd'hui. Entre autres paradis fiscaux, ils s'intéresseront sans nul doute à l'île de Man, où l'achat de jets privés est exempté de TVA. Le pilote de Formule 1 Lewis Hamilton en a profité pour son jet canadien Bombardier en économisant 4 millions d'euros. Et l'entreprise française Dassault aurait incité ses clients à enregistrer leur jet sur cette île pour qu'ils puissent profiter d'une gigantesque ristourne fiscale.